26 de marzo, Día del Clima, Arapytu ára. Arapytu, clima, ohai David Galeano Olivera. Ára ipytu ha ipytusẽ, opavave ja'éva pytuhẽ, ijehegui tekotevẽ jave, haku, ho'ysã, ipiro'y térã hakuvy, hese ae jaiko ha jaikove ha ñanepytuhẽ avei. Ára ipytuhẽ aja, ñande avei ñanepytuhẽta, ha péva ndojehuvéivo ñamanombaitéta. Yma ha ndahi'aréi peve arapytu hesãiva'ekue, ko'ág̃a katu ñande yvypóra ñamongy'a jahávo pe arapytu, ha upe mba'e ojehu ñamyenyhẽre mba'e ky'águi ñande rekoha. Jajahéi, jaity, ñamombo, jaharu, jajuka, ñambogue ñande Ru remimoĩmby, ha péicha ñamomarã arapytu, ñambotyai ysyry, jaitypa ka'aguykuéra, jajukapa mymbamimi, opa umi mba'e omoambue pe arapytu reko ha ára ha ára ñambohasykatu jahávo ñande rekove ha ñande rekoha. Néina, néike che rapichakuéra, jajesape'ána ha ñamongy'arangue ñamopotĩjey ñande rekoha. Péicha jajapórõ, ñande rekove hesãijeýta, ipukuvéta ha jaikopáta vy'apavẽme.